No joo, pikkuhiljaa ruvetaan aloittelemaan tätä hommaa. Vi sätter igång och vi börjar med att Veli-Matti Hämäläinen spelar Livet i Finnskogarna, elämää suomalaismetsissä. No jo, gott folk och kära vänner. Jag hälsar er alla hjärtligt välkomna till Viideskogs 20-årsjubileum. Mä toivotan teidät kaikki tervetulleeksi Viidemetsän 20-vuotisjuhlapäivään. Till först tänkte jag här berätta lite om programmet här idag. Men vi kan ju också konstatera att vädergudarna har vi på vår sida. Och det är ju perfekt på det viset. Sääjumalat suosivat meitä tänään. Om det som nu ska hända här idag, så vi har ju det här fina Lions-gänget här som kommer att grilla korv här dagen lång, och den ska vi låta oss väl smaka. Och så finns här ju kaffe och kaka som Sampong Nevalainen har fixat här, och så har vi Veli-Matti Hämäläinen som vi redan hörde på plats här, och han kommer att spela med sitt dragspel här. Och jag vet att han har ett brett repertoar, så man kan säkert också framföra önskelåtar åt honom om man kommer på någonting. Så har vi också Jouko Kiviharju här.
här har vi honom från Pohjan Taimi Oy. Och det där, han är här och förevisar sina produkter från plantskolan i Vierumäki. Olika sorters plantor för skogsodling. Joo, siis meillä on tosiaan Lions Club Loviisa on täällä paistamassa makkaraa meille ja päivän ohjelmaan kuuluu kaikenlaista mukavaa. Ja veli-Matti Hämäläinen on täällä soittaa hanuria ja mä luulen, että hänelle voi jopa esittää jotain toivebiisejä, että mitä hän voi soittaa. Ja sitten meillä on Jouko Kiviharju täällä, Pohjan Taimi. Ja hän esittelee näitä metsätaimia, että kannattaa häntäkin siinä haastatella ja tällä tavalla. Så har vi också våra två virkesbilar på plats här. Det är företagarna Markku Rios Scania. Vart har vi Markku? Här står han ju bakom kranen. Och sen finns den där Seppo Kuokkanens vita DAF-bilen står där ner. Så om det är någonting som ni vill veta om hur livet är att vara en stockkörare så ska ni tala med dem. Och på andra sidan huset, nära landsvägen, så kan ni bekanta er med företagare Mika Hassels skogsmaskiner. De finns utställda där och det där. Och det lönar sig också att lite prata och fråga av dem hur det går till i skogen. Och så kommer jag också här i ett skede att berätta en liten story ännu här senare om hur det blev när Videskog startade och hur vi ser på framtiden. Och det där, kanske det finns några andra små överraskningsprogram, inte vet man. Meillä on myöskin täällä esittelyssä tänään meidän molemmat nämä puutavara-autot, Markku Rion Scania ja Seppo Kuokkasen valkoinen Daffi, seisoo tuolla alhaalla tukkikuorma päällä, niin jos te haluatte sitten vähän kysellä näitä pöllikuskien mietteitä, niin nämä vastaavat mielellään. Ja siellä maantien lähellä on tällainen konenäytös, missä on Mika Hasselin metsäkoneita. Oliko se Mika täällä? Mika on johonkin piiloutunut jo. Okei. Ja siellä on tosiaan, terve vaan Mika. Siellä on niitä Scorpionia ja Komatsun 855 ajokone, että niitä voi käydä siellä moikkaamassa. Ja sitten minä vähän tulen vielä puhumaan tässä jossain vaiheessa Viidemetsän asioita vähän, mistä tämä kaikki lähti ja ehkä täällä on jotain muutakin ohjelmaa, kuka tietää, ja sanahan on aina vapaa, jos on jotain, mitä haluaa kertoa. Mutta minulla on myöskin suuri ilo ja kunnia ilmoittaa teille tässä, että kansanedustaja Otto Andersson on täällä juhlistamassa tätä meidän tilaisuutta. Ja hän pitää puheensa tässä aivan kohta. Että tervetuloa Otto ja suuri kiitos, että sä olet täällä. Jag har glädjen att härmed välkomna riksdagsman Otto Andersson till vår fest. Och han kommer alldeles strax att hålla festtalet. Tack för mig i det här skedet. Och före Otto börjar så kommer veli-Matti ännu att spela en låt. Och sen är det Ottos tur. Tack ska ni ha.
Det lär ska bli en marsch från finska kriget, eli Suomen sodasta marssimusiikkia. Ole hyvä. Bästa Roger, bästa Fredrik, tack för inbjudan. Jätteroligt att vara här. Faktiskt måste säga en av de roligaste tillställningarna den här veckan. Också i mitt jobb. Så att det där. Och jätteroligt att få fira ett framgångsrikt lokalt företag. Hyvät ystävät, hyvä juhlayleisö, tosi mukava olla täällä ja viettää ja juhlia menestyksekästä paikallista yritystä. Om vi går tillbaka i tiden till, jag tror det var 9 augusti 2003, så gick det ut ett pressmeddelande här i bygden och det var Roger som skickade ut det. Alla som känner Roger, inte minst i kommunalpolitiken, så vet att med Roger är det ju aldrig något krusiduller utan det är raka rör som gäller. Det är raka budskap och det kunde jag notera också i det här pressmeddelandet som jag fick från arkivet. Så här stod det då: skogsbranschen har ju varit en av de mest konventionella branscherna beträffande viljan att utveckla och förnya sin verksamhetsformer. Och det här sen kom ganska typiskt Roger. Man har trampat på i samma spår i 10-tals år, så det är hög tid att få in nya vindar i branschen. Och det har ni verkligen framfört. Eli Viideskoogin tarina alkoi noin 20 vuotta sitten 1. päivä elokuuta lähti tiedote siitä, että yritys on perustettu ja Roger totesi tuossa tiedotteessaan sen, että ja painotti erityisesti tätä yksityisyrittäjien roolia alalla, joka on ollut aika perinteinen. Roger var ju ensam företagare i 6 år och så kom Fredrik in i bilden 2009 och ni har haft en stabil verksamhet mellan 4 till 6 miljoner euros omsättning årligen, eli liikevaihto on ollut vakaa 4-6 miljoonaa euroa, mikä on todella vaikuttavaa ja noin 300 asiakasta, ungefär 300 kunder. Jag förstår att många också här idag på plats. Skogen och skogsbranschen har ju alltid varit jätteviktig för Finland, nationalekonomi, vår välfärd har skapats mycket via skogsindustrin och själv tror jag personligen väldigt starkt att så här kommer det vara också i framtiden. Och efterfrågan på skog och virke är stort. Och inte minst efter att utbudet av ryskt virke av förekommande anledning har minskat så har ju efterfrågan på inhemskt virke blivit bara större. Jag tror det kommer bli ännu större. Eli niin kuin kaikki tiedetään, niin metsällä ja metsätaloudella on ollut valtava merkitys meidän maalle, kansantaloudelle, meidän hyvinvoinnille. Hyvinvointia on luotu vihreän kullan kautta ja itse uskon, että tämä ei tule loppumaan, vaan meidän kansantaloudella tulee ole suuri riippuvaisuus meidän metsään ja metsätalouteen. Ja nyt kun tuonti Venäjältä on sattuneista syystä loppunut, niin myös kotimaisen puun tarve on entistä enemmän kasvanut. Men då, bästa vänner, så behövs det kunniga aktörer som Videskog som erbjuder skogsvårds- och virkeshandelstjänster. Och att i 20 år framgångsrikt ha konkurrerat med övriga företag inom sektorn, särskilt skogsägarnas egna revir,
skogsindustrins skogsavdelningar och privatentreprenörer är ett bevis på att viideskougstjänster behövs. Eli koska metsä ja puu on näin tärkeitä meille, niin silloin me tarvitsemme myös osaavia toimijoita, kuten Viideskog, joka tarjoaa metsänhoito- ja puutavaramyyntipalveluita 20 vuotta menestyksekkäästi. Ja olette pärjänneet kilpailussa erittäin hyvin muiden toimijoiden kanssa. Om vi tittar från statens sida sen så vill jag säga att statsmakten och den nuvarande regeringen så vill på alla sätt slå vakt om skogssektorn och den nationella skogsstrategin 2035 så godkändes i fjol av alla parter förutom av Finlands naturskyddsförbund och WWF. Och den här strategin är en god grund för att skapa och upprätthålla förutsättningar för en internationellt konkurrenskraftig sektor. Vi vet ju alla att skogen och skogsbruket har diskuterats jättemycket, inte minst före förra riksdagsvalet, och själv ser jag och det tycker jag med all tydlighet kommer fram nu i regeringsprogrammet också, är det att vi måste värna om markägarnas intressen. Jag ser det som helt klart att alla skogsägare har ett naturligt intresse att värna om naturens mångfald och vi ska framförallt göra det via frivilliga insatser. Jag tror inte på sådana tvångsinsatser. Vi måste trygga och respektera egendomsskyddet och skapa sådana incitament att det också framtiden är ekonomiskt lönsamt för det där skogsägarna. Eli itse näin hyvin vahvasti sen, että meillä tulee jatkossakin olla vahva metsätalous ja siinä niin kuin metsänomistajien omaisuuden suojaa on vaalittava vahvasti. Kaikki tietää, että ennen viime eduskuntavaaleja puhuttiin tosi paljon metsänhoidosta ja metsätaloudesta ja itse näen, että meidän ei pitäisi mennä tämmöisiin pakkosuojelutoimiin, vaan ennen kaikkea vapaaehtoisten maanomistajien aloitteesta tulevien suojelutoimien tulisi olla keskiössä, että omaisuuden suoja on turvattu perustuslaissa ja maanomistajien oikeuksia on vaalittava. Och sen är det förstås så att det har varit jättemycket diskussion på EU-nivå och här är det förstås jätteviktigt att Finland håller fram en klar linje i EU och värnar om skogsägarna och skogsindustrins verksamhetsförutsättningar. On tosi tärkeää, että Suomi myös EU-tasolla pitää lippua korkealla ja niin kuin kaikki viisaus, kuten tiedämme, ei asu Brysselissä EU-komissiossa. Että on tärkeää, että nämä kansalliset erityispiirteet tulee meidän vaikuttamisessa esiin ja nykyisessä hallitusohjelmassa on mielestäni erittäin hyvät, erittäin hyvät valmiudet jatkaa tätä metsätaloutta. Men det är ändå klart att skogens roll som källa för förnybara råvaror och energi betonas allt mera och skogssektorn är central med tanke på tryggande av självförsörjningen av energi. Och samtidigt så förväntas skogen fortsättningsvis binda allt större mängder kol, vilket också sker, även om den årliga tillväxten har minskat lite. Och receptet för en kontinuerlig effektiv kolbindning är framförallt god skogsvård och friska, välväxande skogar. Och det här var kanske någonting som jag lite saknar i den här diskussionen inför riksdagsvalet. Att just det här god skogsvård, effektiv skogsvård. Alla markägare, alla skogsägare har ett genuint intresse att den egna skogen ska må så bra som möjligt. Och kanske ännu säga så att som jag konstaterar så det har kommit jättemycket EU-förslag men vi vet nog bäst i Finland själv hur vi ska vårda vår skog och enligt EU:s statuter så har unionen inte mandat att reglera skogssektorn. Men så om vi ser lite framåt så det finns ju enorma potential också med skogen och virke och det som vi brukar säga att i politiken använder termen att vi ska höja förädlingsvärde, det vill säga att inte skogen bara skulle kokas till cellulosa eller brännas upp, utan till exempel trähusbyggande skulle vi kunna öka jättemycket mer. Det är intressant att det lär vara så att i Sverige så brinner trä, det är mindre farligt i Sverige att bygga trähus för de har mindre rigorösa brandregler. Så tydligen så brinner trähusen mindre där. Och det här kanske någon sak, nu lite karikerat säga, men det här är någonting som jag
faktiskt tala med minister Mykkänen att det här borde de titta på ministeriet, att vi kan inte ha så här strikta krav för trähusbyggande. Eli jostain jännästä syystä niin Ruotsissa ilmeisesti puutalot palaa vähemmän kuin täällä Suomessa. Meillä on todella tiukat palomääräykset, rakentamismääräykset puutalojen osalta. Ja puhuin ministeri Mykkäsen kanssa, kun hän oli tässä meidän paikallisessa kelluvassa talossa, joka on myös hyvä esimerkki se on toinen paikallinen puualan toimija, joka on ollut siinä mukana paljolti, mutta olisi tosi tärkeää, että me voidaan myös poliittisesti edesauttaa puutalorakentamista ja sillä tavalla myös nostetaan sitä jalostusarvoa ja tuodaan lisää verotuloja Suomeen. Med dessa ord, bästa vänner, så vill jag gratulera Roger och Fredrik för de första 20 åren, och jag vill också önska minst lika framgångsrika nästa 20 år för ert företag. Näillä lyhyillä sanoilla haluan kiittää, että sain tulla tänne ja ennen kaikkea onnitella teitä molempia näistä ensimmäisestä 20 vuodesta ja toivottaa vähintään 21 menestyksekästä vuotta. Kiitos paljon. Tack ska ni ha. No ja, jag tänkte nu här ännu säga några ord om Videskog och vad jag tänker om de här sakerna, först på svenska och sen på finska. Mä kerron ensin tämän jutun vähän ruotsiksi ja sitten suomeksi. Till allra först vill jag framföra ett stort och ödmjukt tack till er alla. Till alla våra skogsägarkunder. Ni som har tyckt att ni har behövt oss här under alla dessa 20 år. Och jag hoppas ju och tror också starkt på att vi kommer att behöva varandra också i fortsättningen. Och ett stort tack också till de här skogsmaskinentreprenörerna och virkesbilisterna som tillsammans med oss jobbar för att Videskog ska vara ett attraktivt alternativ för skogsägarna och för skogsindustrin också framledes. Joo, mä haluan tosiaan kiittää mitä nöyrimmin kaikkia metsänomistaja-asiakkaita, jotka te olette mahdollistaneet tämän koko asian, että tällainen pieni metsäfirma on voinut toimia tässä meidän alueella. Ja teistä se on kiinni, että teidän mielestä me ollaan oltu tarpeellisia 20 vuoden aikana ja toivon ja uskon, että tulevaisuudessa on sama tilanne. Ja mä haluan myöskin kiittää näitä meidän metsäkoneurakoitsijoita ja puutavara-autoilijoita, jotka yhdessä me niin kuin hoidetaan näitä asioita ja tehdään työtä tämän Viidemetsän eteen niin, että se olisi sellainen hyvä paras vaihtoehto metsänomistajille ja metsäteollisuudelle. Videskog-storyn började ju så att skogsindustrifirman UPM-10 tyckte det ungefär vid millenniumskiftet att de kunde skaffa sin virkesråvara till fabrikerna med att samarbeta med små fristående virkesanskaffningsbolag. Och Jorma Saarimaa där på UPM, det var lite hans idé och han kallade det här saken för den amerikanska modellen. Och jag var ju själv då 40 år och som Otto vet så är man ju ganska i hårt skick då när man är 40 år och det där och man är så där innovativ och försöker börja med nya grejer. Och jag var ju nog lite uttråkad att vara där jag hade varit då på Stockfors och Rauma Repola och Tehdaspuu och Enso Gutsait
Och det där så tyckte jag att det skulle vara bra att börja med något nytt och spännande. Och det är nog faktiskt varit tillräckligt spännande. Eli tämä Viidemetsä-tarinahan alkoi niin, että UPM 10 oli tuolla vuosituhannen alussa sitä mieltä, että ne vois hankkia puuta myöskin tällaisilta pieniltä firmoilta, tällaisia hankintayhtiöitä, niitä oli 2 muutakin silloin olemassa ja tämä oli tällainen Orma Saarimaan nimeämä amerikkalainen malli. Ja mä olin silloin ollut itse jo 20 vuotta työelämässä ja tunsin itseni vähän niin kuin sillä tavalla, että pitäisi keksiä jotain uutta ja sitten kun UPM antoi tällaisen mahdollisuuden aloittaa, niin sitten mä en voinut kieltäytyä ja kohtaan mä huomasin, että tämä oli ihan täysin oikea asia ja oikea ratkaisu, että perustin tällaisen pienen metsäfirman. Skogsägarna här i Östernyland tog emot oss med iver och det fanns en beställning på någonting nytt, att ett sådant fristående privat skogsbolag som man upplevde som en jämbördig partner för skogsägarföretagarna, så tyckte man att det var en bra grej och det blev stor framgång genast, kan man säga. Eli tällainen itsenäinen puutavarayhtiö, joka se otettiin hyvin lämpimästi vastaan täällä metsänomistajien piirissä ja oli niin kuin tilausta tällaiselle että missä ei ole mitään muuta kuin että me ollaan tällainen linkki niin kuin metsäteollisuuden ja tämän tuottajan, metsänomistajan välissä, että siinä ei ole mitään muuta krusedyllejä, että se yhteys kuitenkin tarvitaan, että saadaan se puutavara, raaka-aine niille, jotka sitä tarvitsevat. Ja mehän halutaan olla nimenomaan sellainen firma, joka toimii niin kuin molempien näiden, jos voi sanoa, osapuolten hyväksi, että me ollaan tarpeeksi kiinnostavia metsäteollisuudelle, että meidän toimitukset on ok ja yritetään olla aina tarjota sellaista palvelua, mitä metsänomistajat tarvitsevat, oli se sitten mitä tahansa, niin. Det har ju hunnit hända ganska mycket saker under de här 20 åren och det har ju varit arbetsfyllda år, men jag kan nu inte gå igenom desto vidare detaljerat, men den största saken för det här bolaget var ju det att det hände ju då på det viset 2009 att Fredrik Karlsson, som står här bredvid mig, så han blev då delägare i bolaget med med halva aktiestocken, och det har nog varit en bra sak att Fredrik kom med här i firman. Eli paljonhan on ehtinyt tapahtua näiden 20 vuoden aikana, mutta merkittävin asiahan on se, että Fredrik Karlsson, joka oli ollut Venäjän hommissa, oliko se 13 vuotta, niin hän palasi sieltä ja tuli osakkaaksi tähän Viidemetsän toimintaan, ja se oli erittäin hyvä ratkaisu. Sillä tavalla me ollaan sitten menty eteenpäin, että tietenkin on ollut aina myötä- ja vastamäkeä, mutta noin kokonaisuudessaan kuitenkin aika tällaista stabiiliahan tämä metsäala on,
että muutaman luvunhan mä voin sanoa teille. Sehän on ehkä hyvä, niin kuin se mun opettaja Kalle Malmberg siellä metsäopistossa sanoi, että on hyvä aina olla jotain numeroita, kun istuu tädin kanssa kahvipöydässä, niin tässä niitä nyt tulee silleen, että Viiden Metsä on toimittanut 1,5 miljoonaa kuutiometriä puuta teollisuudelle tänä aikana ja 2,5 miljoonaa tainta me ollaan istutettu ja kokonais tämä liikevaihto on ollut 85 miljoonaa. Det här är ju sådana siffror som man kan till exempel använda när man sitter med sin faster i kaffebordet och ska tala om några viktiga saker. Men Vide Skog ser ju med stor tillförsikt på framtiden. Och vi upplever ju nu för tillfället en uppgång inom hela skogssektorn i Finland. Och skogsprodukterna används ju i allt högre grad också som energi istället för de fossila bränslen. Och det där minskningen av det här importvirke har gjort att priset på virke har gått uppåt. Finland lever åter en gång allt mer av skogen. Eli me katsomme luottavaisin mielin tulevaisuuteen ja nythän eletään tällaista hyvää aikaa Suomen metsäsektorin osalta, kun tarvitaan sitä puuta niin moneen eri asiaan, että voidaan sanoa, että Suomi elää metsästä. Till slut vill jag säga att det där, vår slogan är ju att för människan och skogen. Och det är nu väl ungefär det som man behöver veta, att sköta om och vårda vårt gröna guld, så det känns ju alltid meningsfullt. Men det allra bästa med det här jobbet och med det här firman är nog det att man har fått träffa så många trevliga människor här under alla dessa år. Och det håller vi på med idag. Och så, ja, det där. Tackar er alla och önskar en god fortsättning på den här dagen. Että meidän sloganihan on se, että ihmisen ja metsän parhaaksi. Ja sehän on aina luontevaa hoitaa metsää ja meidän vihreää kultaa. Niin se on aina mielekästä, mutta kaikkein paras asiahan on kyllä, täytyy sanoa, että saa tehdä työtä teidän kanssa ja että saa tavata näin monta hienoa ihmistä näiden vuosien aikana ja jatketaan samaan malliin, niin kiitos kaikille ja hyvää jatkoa tälle päivälle. Kiitos.
päivääkään vaihtaisi pois, kun muutos ei parempaa tois. On elämä kaunista ollut niin, kuin kudottu lankoihin kultaisiin, en päivääkään vaihtaisi pois. Vaik luoja mun uudelleen lois, tai jotain jos toimissain väärin mä tein, suon senkin itselleen. Saan olla niin paljosta kiitollinen, kunnan vain osoittaa muistaisin sen. Se lahjoista suurin on mun kohdallain, kun tänne mä syntyä sain. En päivääkään vaihtaisi pois, ei toisin mun lauluni sois. Sen tiedän on luotu mä näin elämään, uneen kun painan pään. Tack, kiitos. Joo, ne on aina näin mollivoittoisia nämä tällaiset kappaleet, mutta niinhän ne suomalaiset biisit on. No joo, mutta joka tapauksessa niin olkaa hyvä ja ottakaa kahvia ja makkaraa ja nautitaan. Kannattaa aina nauttia, kun on mahdollisuus pitää vähän hauskaa, niin tehdään niin tänään. Kiitoksia.